Si Mia. Si Amy. Si Bote. Bagong gising. Si Ana. Yun si Ana. Si Fatima. Yan. Si March. March! March. Yan si Ted. Promotor. Si Edward. Si Kaye. Kay! Si Olan. Olan! Si Camille Labaki. Si Angeli. Oh, spell naman dyan. Yun si Mayan. Yung nasa likod si... Wala lang. Si Charm. Saka si Noemi. Si Kayita ulit. Si Angeli. Si Chatu. Cha! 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 Yan si Chatu. Si March. Saka si Divina. Si Divina yung nasa gitna. Sa likod ni Divine si Rachel. Si Adriel. Si Tori. Si Jen. Si Malu. Si Candy. Si Camille Arzula. Si Kenneth. Si Kenneth Tejada. Wala lang. Yes, si Ted. Si Kuya, irregular. Si Michelle, saka si Jerry. Ayan po yung prof namin. Walang nakikinig. Yan, oh. May reporter sa harap, pero walang nakikinig. Si A. Si Aldrin. At si Ma'am. Yun, si Ma'am.